Mātou whaafitai atu le tua. Whaafitai te mā. Whaafitai te le nei fiafi e lau te tai mai o lo mātou ola. E le manuia. Le malosi whaafuina mwhai o lo mātou. Mafuta e le nei fiafi. Ala e lau tau singa le nei aso fo o mbai atu. Sa mātou. Iai fi au mga ruenga sa mātou whiwa i runga o le tele. O le nei wai au mai alo mātou ola le nei fiafi le manuia whaafitai le tua mātou whaafitai le whaapopo le nei aso i o mātou ola. Whaafitai le tua i me umalava na i whaamanuia hai mātou le nei aso te mā. Iau mea lofa ese o au whaamanuianga na i whaamanuia hai mātou. Whaafitai le tua i lau wanga le lei ala ia Yesu lau whao le tanga. Mātou te whaafitai atu le tua o na o le ola whaale nganga. Mwhai ono mātou maua le wha moe moe. Ono lau whionga pa ia o loa o ina hai mātou. Mwhai ono mātou loa lau wha o le tanga mo mātou tausi ai. Whai loa mai ai mwha manatu ai mātou lo mātou wha moe moe. O mana e saunia mo i mātou le tua. E ala i lau upu o mātou. Wha o ngā ina ma whaita wina i le aso ma le aso. Wha aftai nganga pa ia i lau mawhutaina i mātou. So soani le mātou savalinga. Pe ono mātou i fo i nei fiafi, o i mātou le tua, o tangata lava e whapea o na whatau waa. Leise malosio ia i mātou, leise ato o toa e leise mea mātou te mawhaia pe a whaia o noma oe. Whaftai le tua, me uma o e whaia mo i mātou, whaftai le tua ono Yesu Kiriso, whaftai ono leola, whaftai ono le malosi, whaftai me uma tama. Vi ielo swafa, a le fiafi mātou wala watu. Se e anga lelei mai, ma whaatasi mai, ma futa mai, iai mātou. Nā atu le mātou mta upu le nei pō, e umo le a mātou whaia, le a mātou talanoina, tala lau e fionga whaawina, mo mātou whaalongo iai le tua, alofa mai, ma ia e whaamanuia i mātou ala la upu. Le asa mta upu le a mātou talanoina le fiafi mātou talom tu inatu i atu, oe ta mā whaamole mole, se e alofa ma whaamatala ma whailo mai, le tua ia i mātou le winga ma le tāua o la upo le a mātou tala noa le fiafi. E se lava se nganga i ono whaalave ma whaasalave ina le tua la mātou sangisangi atu le fiafi fi whaalongolongo i atu e awane isi nganga i whaalave ia maua le taimi o lau whanau whapenao na whaatawa ina ai le tua na mātou whaalongo si o in whaiwina le mātou mata upo whaaletuspa ia le fiafi. Whailawa le whaamnianga mo i mātou uma. Mātou te whaangaina wa le soifua whaalenganga o lo mātou ola. Ai whaamnuia i au tangata uma le nei pō o i o le a mātou mafuta. Mo mātou whaalongolongo i lau upu lo mātou tua. Ia, mātou dinatu i ato e le tua. O i lava fo inisio maua i ni whaingitama pōpua ngā. Ia ono whawhita auli ma mawhitianga o soifua nei a maise lau wala upa ia i tono na i o mātou ainga te talo. Ia o te ai lau whamaisenga, maise ia loto whaavavau ma le whanua noa, ona o lau wala upa ia i tono na i o mātou ainga. Whamanuia i o tangata Samoa, whamanuia le tua ia i mātou umale nei a fiafi. Ia fo ia tu pelevi inga ia te oe, ona Yesu le mātou li i o mātou te talo atu ai. Amene. Whaatalofa atu fo i le fiafi lau whaasaunga Samoa e le swafa manu malo Yesu le tātou li o le tātou whaola o te whaatalofa atu ai le ia o le tātou tunu e lau whaasaunga fo i le nei pō malo le soifua maua malo le langi mama tātou toi whailoai fo i le tātou Paul Klame pio na masani ai ia o le tātou Paul Klame leo tutu o le Upega ile Loloto la o tō auna leo Ponifonti ia la tātou mafuta fo i le nei fiafi vi ia le tua whaafitai le tua, tātou maua while mōle nei teimi, te tai mai eilo o tō soifua ma so mātou ola, ma whai ono tātou tō e whaafisangai, ma si o tātou talatala no i le upo le tua, whaatalofa atu i le nei fiafi au auna le tua ma o tō masiofo i sos tō vine, whai o e mafuta ma nei fiafi, whaatalofa atu i atu oe, le au auna le tua, ia me se foi, ia le whatua, whaatalofa atu ma le ngang fia, ma le ngang whaaloalo, Ata alo foi le malu le tunu o lo fa pena o ma futa mai tupu mai e si o tatu tunu ta mama tina ma tutua o lo fa pena o na tapu mai ia ma talo mai
e le alo faiva o tama whanau o Samoa i le aso, ma le aso e maise foi i o ngā luenga mātou nei o le au o staulanga, whaftai la o tau talo, vi ia le tua, whatalofa atua i atu tau, ma le nganga fia ne fiafi, ma lo le soifua maua, ma lo le langi ma whaamnui atu le tua i atu tau. Whatalofa inisi o lo mafuta mai tono o mauta ngase, tono fo i o mauta malawa o lo whato tolia le malo le tunu, whatalofa atu ma le nganga whaalo ne fiafi, a le suafo Yesu. Whatalofa atu inisi o lo mafuta mai tono o whalpuipui, ia te utou uso matua whawhino, tuli utou whasalanga, whatalofa ia te utou ma le nganga fifia. Me se foi ia whatalofa i le au whinga luenga le po, nisi o lo ngā lulue, so se mea lava e ngā lue me le fiafi, tono o mauta malawa, tono o ta'awale lunga o tele, ngata foi leo tono o whinga luenga, whatalofa atu, ia te utou le fiafi le suafo Yesu. Whatalofa i le mamalu le tunu o lo whapenao na nonofo mau so se vaenga o le neilo langi o lo tātou au mau manonofo ai, o vese tunu o lo e mafuta mai ai, au te whatalofa atu ia tu o nei fiafi le suafo Yesu, ma lo le ngā lulue, ma lo le sa ili ma lo, whamnui atu le tua, ia po whea lava se atunu o lo e mafuta mai ai. Anga le leile tua ma wha manui atu ia tu o le nā me te nofo ai, si o ainga ia ma sa ili ele manuia, o le tino, ia e maise, ia o le soifu wha le nganga, ese le tāua, so se mei alu i Samoa, e alu lava malana whatu tuanga, te le tonu i le tua, na te le tu la fo ina fo i le tua, e leo langa wha le nganga, so e via le tua, ma o le nei mawhtanga mātungo fie, tātou wheloa i ai i le manuia o le tua, whatalofa, e nisi o lo asia si mai tonu o aukila nei, mai Australia, le ngata fo i lea, ia o Samoa, Amerika po whea lava se atunu o e malanga mai ai, mai asia si mai tonu New Zealand, mese lava aukilani o lo mātou whasala lau o tuai, whatalofa atu, ma le nganga whaaloalo nei fiafi, ia, apena fo na whatalofa i se tasi nei fiafi o se teimi mo mua le nei, whato a e whaafonga mai ai nei, Paul Kalame o le tutu le Upega ile Loloto, whatalofa whaaptoa ia to e le uso ma le tua whine ia keriso, ia, tato mafuta au e te vavelu esi, ai mafuta mai, si o lawa ina whaewina le tato Paul Kalame nei fiafi, ma wai fo se mea ngā whaale nganga, le ngata mo oe, ia e mo au, mo tatou uma, o le upu o le tua, o le upu tatou te manui ai, whaale nganga, toi vi ia le tua. Ia, watalofa fo ia sau le fiafi, ma ngā lue atu masau, ma lo sau ngā lue, ia lava le tua. Ia, o le fiafi, ia, te loa, ia, sa malo lo fo ilea, wa ia so na vai tu nei ona o le aso malo lo, le Anzac Day, ia leo a tatou toi o mai, toe mo fo ni lao taua taimi taua a mano sa ni le tua e fa wa il tato por clame ol tato mta upu fa tus pa ie pe ona maseni ai ia vi ia le tua ne fiafi mela le ia la tato sa olo e le a fiongo pa ia le tua e lo te tolunga o le e tauma ono me on tato tala noa ili tāua o le sautina, wa o le sautina lea lea so mai nei il vai asfo, lea saa. Ia, mai ela lo manatu whapea, toi lua tātou mta upu nai toi le tusia ngā luenga o le tātou mta upa solo, toi lua lava, toi mta upu lua fitu, ma le lua varu. Ia, o lea una ia tula ngā ili vai aso lea la sau nei. Ia, e wha wau el tātou vaenga ngai toi le tusia ngā luenga, ai lo manatu se i o tātou tal noa le tāua o tina. Ia, wai, se le tāua tele i tonu so se mafutanga, tonu ainga, tonu e kalesia, tāua i lava tina, o tina e iailo lātou foilele whaalangilanginga, i tonu le tuspa ia i lātou o leola, they are life, ai moni lava, o tina, o leola lea, wa o le winga lea, o le upu e tau, o le mothers, ia o le ola. O ia o le ola. O ia na te au mai le ola fou. O ia na te whāna wina mai le ola fou. E le lalolangi le nei. E te le lava la mata ua le matu pala tina. Me ta o tina mothers.
Awa tātou vava ai fo I vaenga ese o soifuanga. Tonu e kalisia, tonu ainga, tonu mafutanga, whalapo putonga, so se mea tātou te iai. E manuia lava mea uma ona o le ngā luenga, ale mene o le tau o le tina. Me whana le se tina e tu tono se ainga. E pi fōlinga mai o lo i se vaenga te le o lo o awanoa. There is a big gap if there is no mother in a household. E lo luinga la, i le whapea la o le a pona tia ile loto se tama o no fufua ma. Whana tina tia I fua I sau fufuanga ma sau filfilinga. Le aia, whai lava okay, ma seki oe, na oe, no futu tasi, ia, ma le whanau. Seki a, ai ei vaenga ese le tā ua tātou te vava ai ai. E pe ese le tā ua I tele ma le mana o mia o le mene o le tina I tutonu o le ainga. O nei tele lava mea e le umana tō lau, le tele o mea mātango fie, ma mea foi o le ale eiso na ato o toi tutonu o se ainga, tonu o se fale, pe a whai au noa, se tina ma se ainga. A tātou vava ai la I le tuspa ia, a wai te taun tātou o le tuspa ia, e tele o tina, e mwhai anō tātou o mai ai, ni tina se to tele tātou te tala noa ai. Ia, ai mana ia lava le mai ngā se tina se to tasi. Tātou te tala noa ai wa ato tele fu tina, ia, e pei o le a whasala lawina fu se autu. Ia, ma se tā ua o se tina se to tasi. E mwhai ono tātou maua mai ai se ute, ia po o se wha autu. Ia po o se wha tāua ina o se meta o se tina to tasi. A mai tu tono le tuspa ia se tina se to tasi se o tātou tala noa ai. Pela no whai atu to tele o tina I tono le tuspa ia mwhai o tātou tala noa ai. Ai tasi lava se tina e mwhai o maia se o tātou tala noa ai. E ngo ia yoka peta. O le tina e ngo ia yoka peta. O lo maua mai ia whaamtalanga o le tina. Ile e soto mtau mua, o lo na mtau pulua. Ia whape fo ile mtau puono. Pasol solo atuanga ile tusilea e soto. Le tala o lo o au mai ai ia le tangata nei po le tina le nei. E ngo ia yoka peta. Ai ui e leo tā uai lo nei ngoa I mata upu mua ia le mata upu mua ma le mata upu lua. Awai pina na ta umai ia o le ava ia malana tane. Ai leo mention mai e le ngoa yoka peta. E le mata upu lua. Mai se le mata upu lua. Ai fato a ta ua mai le ngoa yoka peta I le mata upu ono. Ta upu ono o lona whai pue lusfuru, ona o le talaina o le ngafa o mose, e wā le tātou talanoa I le tinale nei o yoka peta. O yoka peta, o le whawhine nei e whanawina se tangata, e ese le matautia o le nei tangata I tono le tuspaia. O le tangata nei e ngoi a mose. O le whawhine lal nei, o le whawhine tō tolu lana whanau, o mose la ele titi, matua le li leo Arona, so o leo Miriama, so o lo leo mose. Ai le lei pe ase o tātou whaita wina sina vaenga mai le tuspa ia. Tātou te vava aianga I le tāua tele o le tala, o le whamtalaina, o le tala winga ia yoka peta. Nā le whamtala mai le matau pumomua le mafuanga nā lai o nā liali mai le ingo yoka peta. Ono le mea na tupu tonu ai kupito. O me o tupu tonu ai kupito, ia. Ua whaato o te leina le nu. Ua tupu le nu. Malo losi le nu. Nano nofo I ko sena I le pito nu po le tu le nu. O ai kupito sa tu watu e no nofo ai I a tangata Israelu. Ai ono ua tupu tele la le nu. Ua tupu matautia le lau. Le lau siusi o le tutupu. E le ngata tutupu a le malo losi o le ata mamai o tangata. Ono oso e o le loto vale ia po le popole vale fo o le tupo farao na ia vai taimi. Ua whaisi popole o le tupo, manatu o le tupo whapea. E tauna whaisi tonga fiti I le nuu lea.
E nei te iwa vele nuu lea ono fili. Ma se nuu e toi wha to ilo reina i lantou. Wa vaila ia i le mata upu mua. Ia, nai wha matala mai ia i le whaipusuta si o mai lalo. Ia, a venga ma mafa ma mea wo o i le nuu ia e pite iane vai atu wharau matuan. A le malo losi o tangata nai ta o mai whaipusuma le lua watu o tu vale i la tau ono le whanunga Israel ringa ua popole. Ia e o tua ilo isi vaenga o le mata upu mua. O nai ta o mai ei, whailo le ai wala le li lea o wharau. Malana council au le pulenga o le nuu. O le a whaisa wala e whaavaivai ai le nuu lei pe to e sea i ona tangata. O le a wala e whai. U whatonu i e whawhine whatosanga. A whana nau pepe. A whana nau maini tamatane. Ona whasioti lea. Na avele tia i le vai, i le naila. A whasao na o teine. Na e whasao i le mta au whaiposu lima nga i lalo. Ia ona whai lea e tinane. E amata ona whaile le ngā ruenga lea e whaatosanga. Ai oso le mata ta ua whaatosanga. Ona rātou le whaia lea. Te le rola i pena amata ia pele i whaia e whaatosanga se mea ngai sau mai o rātou le whaia. Aisa. E whai mai ia la rātou manatu whaatosanga ia. E ese lava tangata i kupito ese whawhine e Peru, po whawhine Israel. E le mon malolosi. Luinga e fiu e whaise awala vo i lea e tau whasioti ai pe whaise awala i awaina i whanau ia po e malolosi whawhine. Luinga e wo o i le mata tau i whaatosanga nei la jautele e fia whaia le mea lea. O na whaia i lola ia lea o le fuafuanga i le whai unga le mtau. So se whawhine ala e whanau e Peru. Tiai, ta tiai ala tu pepe o tama, o tani, ta tiai uma i le vai, e vasao ia na o tamatene. Na whamaila le mata upulua, walua ne fo i le tasitangata o le ainga o Levi, wa whaia awa i le awhawhine o Levi, ia o ioka peta lea, e le o mention maina longa ingoa, a o sau lesi lava tangata o le itu ainga o sa Levi, wa toe nofo i le siate ne o sa Levi. Ina ia whatupo e fo le lātou tribes, le lātou tu ainga. Whamai ona tōle o le whine, o whānau mai ei le tama. Tamatane, o ia i loa o ia o lale le tele, o na ia nana lea lava ia teia i masina e tolu. O le toe mawhai o nana ia teia, le mwhainto e nana. Wa avele o ia, wa avele mo ia, o na avelea mo ia o le ato kome, o ia pulutia i le pulu e Mary, ma le pulu sa feta. O ia tuu ai le tama ona tu ina atu ai lea i le vao, lo nuinga, o tuu i tutonu o le ato kome lea, ia mose. Ona tuu lea i le vao tutu, i le au vai o le vaitafe. A o tuu mamao atu le tua fafine ia i loa pe iu i fea pe fea o ia po Miriam lea. Ona aluifo lea o le afa fine o Farao, ta ele le vaitafe. O sa vali ane fo i mana ngarutene i le au vai, o le vaitafe, o i loa atu e ia le ato o loo i le vau tutu. Ona au atu lea e ia o lana au na vafine nanti au maia. Ua tatala ina ua i loa ai o le tama fa auta fo i ua tangi le tama, o na lofa lea iai, o fa peane, o so le fa nau sa e Peru le nei, ona fai mai leo o lon tua whawhine i la whawhine o Farao ia pe o leo o te ele mo e le teinel nei o Miriama. Fai atu i la whawhine o Farao. O te alu e a amise whawhine fai lele o sa e Peru e sau i ate oe. Na te tausia le tama ma oe. Ua fai atu le whawhine o Farao i ate. I nā alu ia. I le ua alu ane le teine ma wala au i le tina o le tama. Ia leo wala au i le teine i lona lava tina. Ia yoka peta. O le tina fu i o mose. E sau? Ia vai i le konfiki ala vaenga lea. Ona fai atu leo le awhawhine o Farao ia te. Ia e avele nei tama matausi ai mau. O te avatu ai fo ia te o ele tutongi. Ona avelea o le tama ele whawhine. Ua na tausia. Ua matua le tama. Ona ia avatu lea i le awhawhine o Farao.
I le ua whai mana tama, o ia whai ngoa ia teia o Mose, o loo whapea ana, o loo whapea, a wā na outou ina e o ia nei le vai. Ia, o le tala lana, ai o le whawhine leo i o ka pita. Ia, e pei e fōlinga mai, e whaale longa so na tala mai tonu o le tūspa ia. Ai e pei fōlinga mai e sili atu ai le tele o whaamatalanga e winga i lana whanau. Ia o Arona, o Miriama, ia Mamose. Ai o ia o se whawhine, o se tina sa ia whaia ni whai unga matautia, ma le maa ale, ona o lea lofa i siana tama o Mose. E le ni whai unga whai ngofie na whai e yoka peta, pēr tātou wāwa ai e li tala. O se whine sa ia whaasata roina mea uma, ina ia mawhai ona la vea i siana tama. A o iai le whaasala la wina, o se whaatonunga lea mai le tupo frau, ina ia whasio tia uma tamatane, o le nuo Israelu e whana nau mai. Lafo i le vai. A lera nau whaamatala ina i le amatanga. Le mafua anga nā lai o na whaia le nei mea, aisa. Ona ua atua tu vale le tupu. Ua, iai le popole o le tupu i le mea ono o, i le malo ai kupito pe a whai, e le tau whai tia mai le maa losi tele, o le nuu, ai mai se au tamatane, o au tangata malo losi, o tangata atama mai. Alvesiri la ne fiafi usom tu whawhine, a o ani le sona, ta ue mwheono tatu o ina mai ai le tala le nei, i le tina le nei, i le o langa o le tina le nei o yoka pita, a ta pena tu ai foi o tu tina, ia mole o sao tina, o le whata ua na o le fiafi le nei, tatu tala noa ia yoka pita, o se tina e o ina mai ai tātou ni mea tā ua i tonu o le tuspa ia i le tala i winga ia yoka peta. E longa mai ia yoka peta i le tā ua tele o le menei o le alofa wha maoni. A sincere love o le alofa ai moni. O le si mea e tā ua i tele le tala nei ia yoka peta. O le wha tinoina o le wha tua ola. O le whaatinoina o lona whaatua ola. O le whaatua e ngā ioi, na ia whai ai mea oma ma lona teritonu. E le ai se mea, e le ma whai o na whai e le atua, na whai ma lona whaatua. Ma lesi mea tātou te o ina mai e le tala, nei pēr o whai tau i ai ma vava aile, au le linga le, ia ngā ioinga uma o le tala nei. O le si mea tātou te iloa mai i whawhine nei, o le mele tau o le to a file mō i tonu o mea whaingata. Self-control, very peacefully in control. Le ai se popo le vale. Le ai ma se fefe, le ai, a mo sa i le fefe. A o le mea atoa, sa i le to a fi maalie. Le se ngā ia, le se popole. O lesi mea tātou te au ina mai fo le tala nei. E mawai mai fo le tala nei. I mea na whao ngā ina, ma mea na whaia le wawhine nei. O le tāua le mene o le humility po le loto maulano. O se mea tātou mama aianga i ai le tāua tele o le mta upul nei. Ma le mele lau tātou tala noa le neipo le tala nei ia yoka peta. Pero foi atu ele fa le ta o tele ma na le fa lua e ana ta o mai le ngo yo kapeta i tonu tu spaia ele pe o lana fa na o famous kele ma well known i tonu o tu spaia al menga esel ta o tele la ta tu tel no ya yo kapeta ta tu te wili li ai po animal si anga animele le o langa yo kapeta le o mana ta o atua me le am fa na o inai o le tinale te fa longo mai le ngata o el tina a o tama fo i ma tangata uma tato uma e o inai tato mo mon tato vava i le winga o le ngoa o yoka peta o le winga o le ngoa o yoka peta o le mamalu o le atua the glory of God ia po o le atua o ia o le mamalu
pe na o le atua e au le mamalu, ma le vi inga. O le vi inga, all the glory and honor belongs to God. Le winga ngā o le ngō yo kapeta. Tala whea ngai le ala le winga o le ngō yo kapeta. Ma le whao ngā ina e le atua o yo kapeta. E nate tāpe na ina le whao le tanga. O le tangata o le aia lavea ina le tamalea. O le ata o Mose o le ata o Yesu. O ia o le whaola. So Moses is the symbol of Jesus. O le ata o le whaata o le whaola tanga o Yesu. Tā ua tele la ia, e ni mea o le amwhauna o tātou wawa ai. E le tā ua tele o le whao ngā ina e le atua, o Mose o le whaola. O le mele le na whai e le whawhine lea, na ia tāpe na ina le whao la tanga. O le tangata na te lavea ina mai ia le nu o Israelu mai le polonga, mai le nu o Aikopito. Whao ngā e le atua le whawhine, e whaailoa ailo na mamalu. God used this average woman to reveal his glory within the heathen nations of the world. Whaailoa tua i le matautia o le mamalu, ma le sirisiri ese o le atua i tutonu o nuu whapaupau. Na whapewheo na i loa le mamalu o le atua i leo lango yoka peta. Whalongola. Na i loa i lo na whaatino ina o le meta o le alofa whaamaoni. Ia te ai, ia Mose, le pepe. O le awala mai ai le whao le tanga. O le awala mai ai le mamalu ma le matau tia o le atua i luma o Farao. Mai le tamalea. Tamale lela alu e apia i luma o Farao. Ma whaailoa atua i le mamalu ma le matau tia o le atua o Israel. E lenga teilea, na whaalia le matau tia o le atua i le whawhine lea. Le mamalu o le atua. E le matau tia o le whaatua tua o le whawhine lea. I lona saunia lea o mea whaatau waa. Oa mea whaatau waa. O lona alu i le auwai, whati mai ai mo meo le vao le tau o le kome. Oa mea pisel, kai pio se ki, foi le sa pio se ti, foi le ki sa moa. E ola lau te tele o na lau tu sa saurunga. Ai ola i au tafo le vai le menia ka o le kome. O le singo le sau tono tu spa ia o le fiso e le se nga male kome i tono tu spa ia umatatu o ia na fa nga mai i sai le upu fiso a o le o fo le push rush la ba fa Britania tu sa le ia fa Britania no winga o le kome o le la aulea ai na alu no so voi lo fine pa wale o le awala e mawai fa o le tanga mo le tamale o le alu e fati mai i a lau o le la aulea. Ia. Na mai le tango e la langai e su i ona lava lima. Ia, ma puluki i le pulu e Mary. Ina ia mawhai ai ona waterproof a wana i sao i eise vai. Tātou te o i e le whaamtala ina o le tāua o le mengi o le kome. Tātou tala no ai, i tāua, te whaamtala ina au ili, a mese tu whaatasi ma le tusi e isaia. A le matau tia leo le whaatua tua o le whawhine lea, i nei mea whaatau wa, na ia saunia, e tu i eisia na tama, na whaatawhea lea, ai awala mai e le whao le tanga, awa saunia e le tua mea umala, e la vea i al tama lea, lango le tama leo le tama o le whao le tanga. Na i loa fo ile mamalu o le atua ia yoka peta e lona toa fi maalie. Le aise vevesi tu tonu o tofu te fonga. Within trials there was no trembled. Le ai no worries, no panic. Le ai ma se popole o le whawhine le.
it was under control. She was under control by the leading and guiding of the Holy Spirit, the Spirit of God. Matua i toa le fine lea. E alanga i loa le toa o le fine lea e wha i loa le mamalu o le tua i lona o langa. O leve vesi solo ia fita e su e kama, su e tama i o whananau. A o lea e mawhai e le fine lei i lona toa fi mali, a wai fasioti pe ana maua, e tolu masina na ola i pele tamalea. Ele i maua e fita. Le ata mai o le tinali nei. I lona matau i le tua. I lona toa fi mali e to tonu o poponga. Ma whaingata, ma mea ti ngā, ma mea o leo langa le nei. O la eve vesi solo fika ma kao ma pelu ma. E su e ka maiki. Ai ma whai e lewa fine lei lona toa fi mali. O na ia na nā ina mose. Ele i maua. Wa ana maua ele ngata e tongi mose ele sami. Tongi mose ele naila. Ai fasioti ma le fine le aisa. Wa ia soli il tu la fono. Wa ia soli il polo ai. Fa ilole ma malu le tu el neiva fine. Sai lole ma malu le tua ia yoka peta. A se fine na ole fa lua lava ona ta ua lona ingoa il tu spaia. Na ile soto e ono le fai po lus folu o lo ta ua ile mo le ingoa o yoka peta. Pa mai ua fai a va foi amaramo ia yoka peta o le tua fa fine leo lonta ma lo no winga o le antio amaramo ia yoka peta, fa mai o le tua fa fine o lona tama. Na ia whanau mai fo ia teia o Arona, ma Mose, o tausanga fo i na olai ama ramo o le tama Mose, se lau tausu malfitu. Amen. Ai fato atu e tau mai ale ngō yoka peta, i le numera e luas fulma le ono fai upo e limas fulma le iwa. Fa mai, o le ingoa foi o le awa a amaramo. E lang tau le ingoa le finge lea. O mo meo ngafa. A ele o tau mai i sisi mea tāua. O le talanga o ngafa. Mai o le ingoa foi o le awa a amaramo. O yoka peta o le awa fine i o levi. Na wha naua foi e ia o Mose ma Arona ma lola tua fa fine o Miriama. A tonu a mese ala uskolo tu spaia. Ia matangata e la tu te manatu i le whatau waa o le whawhine nei. Sarona la tu loe li se tā ua tele o le nei ngoa yoka peta. Esa, e leo se ngoa tau tau al tu spaia. Ai ui le tā ua i le manatu o le tangata. Aina nofo le tu stala o le tusia e peru i le whengainga fau. Matuu i ai ia yoka peta. Malana tane. Ona o le matautia o le whātua tua o le whawhine nei o yoka peta. Mataulia fo i le lisi ngai ai i le whengainga fau i le tusia o le e peru lon tau po sumatasi. What we call the Hall of Fame. Polo i tangata whātua o ma e peru i le whengainga tuai. Na e whaalau mai ai le lisi o tangata matauti. Ai te loa. E ui le manatu ma mafa i ai o tangata i le whawhine lea o ngā le whaalua lava. Mai o le memonia, na pau lea o le tangata o le eitu tonu o le lisi lea o le Hall of Fame po o tangata matauti au nā le tua le whengainga tuai. Nga pau a lea o le tangata o lo i ai le lisi ngā, i le e peru sumaltasi. Ngā le whaalua lava. O na mention pe tā ua mailona i ngoa i tonu tu spaia. Na o yoka peta. O lono winga, e matautia mea ia na whaia yoka peta mo le tāpena ina o Mose. Tai pea le matautia o le atua i lona tāpena ina o Yesu. Mo le wha o le tanga o le lolangi. Tai pea o le matautia o Noa. Na ilo ai le mamalu o le atua i lona tāpena ina o le waa. Awa e lea ma se senga o le waa lea na whaia noa.
ma le vaa lea na fai e le fafine lea. E tamai ato lea. E fai ngō le vaa o Noa o le ark, the ark of Noah. Ai fai ngō fo i le wha Bretania le tamai ato lea na fai e le lo matua lea. The ark of Pushrush. Fai mai o le ato, ringo le container. Fai mai o le ato kome, langa o le la, o laula au o la lai o le kome na sui ai. Ai ala na fai ngō o le ark, langa o le puluki le pulu tā ua lea. Ina ia aua ne isao i ese vai. O le ata o le vaa o Noa, o le ata fo i o le faa o le tanga. Na faa sawi nai, Noa malo nai. O pe na fo ila le ata o le tamai ato lea. E se le, ele o se ato te le na paual mea o le faa ta atia e le pepe i tu tonu a o mai e se tā ua. E uma tātu tala Noa ai. Tā ua tele o le fafine lea. A tātu feita wina na le tala i le faa nau mai a mose. Usom tua fafine, nai le soto e lua. E tātu te le o mawaile ngō yo kapeta. Alo tā ua mai fa mai sa tō yo kapeta. O le wha toru lea. O lo tā ua mai fo isa ia na ina lana tā mai na ua whanau mai mō masina i tolu. Ma sa ia whaia se ato kome e na nā ilana tama ina ua whanau mai. I mean, ina ua le mawhaio na toe vava ai ma toe tausia o matua. A ua tuulo i ai tonu mwhatawhea. Me mo i asa ali ina nā ina e yo ka petala na whanau mātutua aisa. A wafo isa le mana o mia. Ai ola na tamalo na tolu, moselea. Na mana o mia lo na whaia. O ana whai unga ma tautia ia. Na nā le tama. Alu e whati mai la lao le kome. Au mai pulu e Mary. Ta pena masaunia le vaa mo le wha o le tanga o mose. Na ia whaia le whai unga o le atuula na tama i lunga o le vai ma whata whea. Tautia. Whioa i fita e kupitu tu tono le nu o ko sena e siaki uma a inga o lo iei fafine e peo nau taua. A o lai malu le lei e le fafine le nei o yoka peta. Ia le tama o le wha o le tanga. Amen. O ani le sona, ani si vaenga o ni le sona o ina taua tātou te o ina mai le tala ni au yoka peta. Ia ewi ai wha le tele ni mea matautia o lo tu sia mai ai ia le ngole ne o yoka peta. Ai o lo tātou o ina mai ai ni le sona e tā ua o ni lui tau ma mea umana, nisi mea umana o whai atuai. I le tina. Ai maisea o tō o tina o lo mwhanu wha longo mai le ne fiafine. O ni lui tau mai le tina le nei. O le tina na matua moni lona lofa i lana tama. O le tina na matua i moni lona whaatua i le atua na ia whaia ngā ruenga i le na nofo ana tū lunga whai le me tau na whai. Mana o mien tina whapena, mana o mien ta maa whapena. I le ngā le whamei whaatua tū lunga anu e whati mai la lao le kome. Whai se awala aisa tā ua le tama lea ua e maua. Ta ua le tama le wavat, ta ua le whanau. Whai se mea, whai se awala. Ina ia whaasawina, ina ia ola, ina ia matua, ina ia whai le tama lea. O se tama o whamunianga. E le ngata mō lau ainga, mō le malo, mō le lalulangi. Ai aua tātou te whaata mala i ai whai le whaiunga, tūlunga lo whaatuatua e whai se ngā luenga. O le alofa moni, tātou tala noa ai. O le alofa wha matua. O le alofa e te aile fefe. Me ta o le alofa monia. A sincere love. O le alofa moni e te aile fefe. It will get rid of fear. Pe a moni le alofa. Na olo ia i le tuse e pero lon ta pa sumal tasi fa po lu sumal tolu e pe no fa tawina pe no fa tuai
tu se e pelu na ta ua mai ai. Ai se o tātou whaitawina la tu se e pelu, lona mtau pe suma tasi. A lona whai upu e luas ful mal tolu. Na iei upu whapea. O le whaatua tua na nā tia ai mose i masina e tolu e ona mātua. Sa manga ia pe ana tuu iei, awal ta ua ona mātua, wala kere lopo le hale me alka manga whai. Oina nā tia le tamalea, oina nā tia mose, o yoka peta. I wish the name of this woman is mentioned in the Bible. E te tawana ieilingo yoka peta I, alefa mai ai, o le whaatua tua, sa nā tia ai mose I masina e tolu, e ona mātua. Ka ilo e iri kama, po le asanga menga whai. Ka ilo e po I penga iai, ka ilo I penga whai, kusanga whau kuanga me kaung whai. O le tinale nei. Na ia whaia se awala e na nā isi ana tama, aua ne I maua mai se fita fita, nei fasiotia. Whamai ina ia whānau mai o ia. Awana leiloa o ia o le tama, whamai awana leiloa o ia o le tama tino le lei. Na le fefe foi I la ua I le poloa inga le tupu. Because of faith, they were able to hide the little boy for 3 months. Au yoka peta a toa le mea. A le tau mai le laki mai e maltama, e le uka ua mai wholonga ingoa, a le tau mai o mātua o mose, a le mea atoa, o le moni o le alofa o le tina. O le maua lunga o lona whaatua tua e ala yana ngā lunga na whai. O lona le fefe toa file mu e le aise mea e vesi e lona mawhau, langa langa I te iloa o lo o iai whaatasi o ia ma le tua I mea uma. Na alu iluma o le afine o wharau. A vo I lea na alu Miriama muli a isi ona tei. Ai wa I atu o a e ngaru teine ma ave le tama, ma tu watu, o lai tangi mai le tama I tono le ato tu watu I le afine o wharau. Ai o atu loa ma Miriama. Whai atu Miriama. E te whina ngalo o te alu e su e maise whawhine e peru e tau sia ma o e le tama. E poto le tene o Miriama. Ia te lo umana whaatonu e le whawhine poto. Umana whaatonu I o kapeta wa ai siu tei. Muli ai te whea o siu tei. Whamau le wau utu roinga lai e te whea tua I asi. Si tamaititi o ai o mose. Lai tu tonu o le ato. Alai muli e asi on tua whawhine. Tā lo whae. E mawhau ia. I pi fōringa mai e whingo fia le tala noa. A whai o lai te iai. A whai o oile te a fia I le melea. Te lona tangi le teine o e Miriama. Te lona na tangi e se au sion tei. Sion tua ngane lai titi. Le wale mwhai o na e se au tolu masina. Na le tolu masina. Ai whaata whea. A le poto o Miriama. Nono wa ai atu au te tala. Tangi mai sion tei. Ai o tulo Miriama. Mai Miriama. E te mana o te alo sua mai. Te whee o lai tangi. O la fwela I titi Miriama. Talo Miriama pe fito a fitu pe baluon tau sanga e fua ia ili. Teimi lea na tutupu e mamose ma arona. Ia ele lopo feo te whao e ia arona. Pa la fwela haiti. A o Miriama. Tai mai lole a fino le tupu ia Miriama. Momo e loa. Halu loa. Halu e sua mai se fafine e peru. To e momo e sao a Miriama. Alu sao a siontinala e tangi il fale. Watu Miriama. Mam. Sautao. Lawa maua e. Ele ngalu teine ma la fafine o Farao. Ia mose. Tua e loa le lo mtua. Ia sulu mau lolo na ie. Tau fe tuli mai loa. Tau fe tuli mai. E wa lewa na tā pena e le tua mea uma. Na o mai ma le tua, na tau nuu whaatasi ma le tua, na iai ma le tua, aise a. Hei ma se po pole ole. E ui o lai ele,
e le atua tuvale, e le malingi o loi mata, e le mafatia ona o lea ua. Fata fea, e le lopo fea le alme la tupu. Ai na saule fa fine leo yo kapeta. Fa afsanga I mala fa fingo le tupu. O le fa afsanga I maloti aisa. E lolo. E lolo sia la mele mo fai masiantama. Pe o se fa ole le manatu. Ai le ai wata pena le tua wala ma me uma la ve ai el tamale. Fai mai lo le fine o farao. Ave le tamale ai tango I tausi. Tausi mau. Amatua, na toe mamoli mai la ia, le lava na fai pe on tātou feita wina. Tango atu loa, 5 lava o yo kapeta, toe sapai mai la na tama. Ma avelo, I lato ainga, mai tausi ai. O le lai ave, ma tausi, e pei o la na ti tausia se tama sisi fafini, e awane ngalo. O lau tu tu sao e le tu I ona lava 5 I 5 yo kapeta o 5 o le fafine moni le alofa o 5 o le fafine I elo na fa tu ola o 5 o le fafine toa le lei I loa lai o ma le tu I whaingata popua ngā ma meo leo langa ma soi fuanga o le tino e te ale fefe I le alofa moni po le alava le mea e sau po le mea whaingata a moni le alofa. E le mwhaina fo I le alofa wha matua. Te lol melo na lua. O le wha ngai oi o le wha tuatua. Na nā e le whawhine le nei tolu masina. Ai sa ia whaia se whai unga. E wha ngai oi ai lona wha tuatua. O lea wha tuatua o yo kapeta. Na vea ai o ia matina ua amana ia ina lona wha tuatua I le tusia e peru. Aisa, ina ua ia whaia le ato kome, a le whai mai, ina ua la nā ina I masina e tolu, ma ua la tu ina ile ato, na whaia le whawhine le nei lona whaatuatua, whaeloa atua I le malosi o le whaatuatua, I o kapeta I le atua. Tautia. O le ato kome, lea na whai e le whawhine, I lona whaatuatua, po le ale ma mao e te whea I siau tama I le vai lea e sou mai. E ola lava. Tu ia ao le atua. O le ato kome, ia po le fiso foi. E whaalia mai ei awala o saunia mo le wha o le tanga e o mai. O le ato kome o le ato o le wha moe e o mai ona o le whaatuatua. O mose I tutonu o le ato kome, o le ata o le au maia lea o le mea lofa. Sili le atua o le wha o le tanga. O mose o le wha o le tanga. Na vea ma wha o le tanga mo Israelu. Ai wha pena fo I lea fi mai e le atua o Yesu. Na au mai le langi o se mea lofa sili. Ai na whaaui mai a wala whaatau waa. Whaaui mai le whalepovi. A o ia o le wha o le tanga mo le laulangi. O ia o le ola. O le mea lofa sili lea le atua mo le tangata. Tai pefo o le whainga o le ako kome. O se mea whaatau waa. Simple a. Wale la au le kome tui au tafa o vaitafe. E ola I nā. E ola lau siusi. Na o mai le polo inga farao o matau o mai tangata Israelu. O no nai alato whanau tama. Ai na whao ngā ina e le tua le mea whatau wa. O le a, o le lau o le fiso, o le lau o le kome, o se vau e ola ele au tafa o le vaitafe. Leo o tāpena ina i le tua le puipuinga, lana puipuinga wha le tua. God intervention. It's a godly intervention. O whaasarawi mai waso mai le tua i tonu I whai lana awala, o se awala whaatau waa, o se lavea inga wha le tua. It's God's protection.
le ato lea. O lana lava wha o le tanga lea o le a wha o atu ilona nuu ai kupito. Why? Because God can provide a divine protection. Only himself. Nga o ia. Wha tau wa alava le mea na lawe ina i mose ngā linga ia ato. Pa pena fo i le tua na te wha o ngā ina mea wha tau wa ma le whaingo fie. E wha tau nu o ia na fuafuanga mo le wha o le tanga. Mai lau o ngā le apostolo Paulo mo mua kolonito mtau mo mua fai po lusu mo le fitu. E wha o ngā ina e le tua mea vai e wha maina ai mea malolosi. Ma mea va lea e wha maina ai mea popoto. Wha o ngā ina e le tua mea wha tau wa. Mea e wha tau wa le wa ai a tangata. Nei ala au e ola i nā o le vau e ola i nā. A le ua maua ai au wala o le wha o le tanga o le tala ia mosi retono o le atu kome. O le tala e le na o se tala wha aso lupita. E le ngā o se tala. Ai o se a ua ongata ua tele o le tangata e tu ina atu ato o tolo na wha lango lango i le atua. A le mawhai e le tangata e mawhai e le atua. Wa ngata mea tātou te mawhai a o le atua. E mawhai o nei e whai e awala, so se awala, mea whai ngō fie, mea valea i le wa ai e le tangata. Ai mawhai o na whai e le atua le wawenga. Ma le wha o le tanga. O le si winga lo loto le kome, usom tua le tātou tala noi awala o le wha tua. Po le fiso foi. E le si o na winga lo loto wha le nganga, le wha ngā ina mai e Isaia. Na ile 5 valu, Isaia 5 valu lo nfai upo e 5, wha pelo nfai tauina. E wha pena e ale anapongi o te loto iai. O le aso e wha tinga ai, le tangata i a te ia lava. E punowai ea o lo na ulu e pei o le lau o le fiso. E po le lau o le kome. A vai le wha Britania, tutusa le leia le wha Britania o le whai upulea. Ma le whai upulea tātou whai tawina mai le e soto, tā upu e lua. O le lau o le kome, o le fiso lava lea. Push rush. Lo inga o le la, o la au e umo tātou whamtala le tā ua. So mai la ia lea. E whaati ngā e le tangata ia te ia lava. Le tal noa mai isa ia lana pongi, anga po pongi e tangata Israelu e. E whai whaafolinga. E whai mai, e punoa i elo na ulu e pei o le fiso. E fola elo na moenga i le ia tala ma lefu. O le whao ngā mai i isa ia le la au le fiso ia po le kome foi. Whai mai, e whaatusa i le punou. E le punou i lalo. O le la au leo le fiso, so whamtalaina lai titi. E ola i au tafo o vai tafe. E pe whao mai ona mo me ona lau te tele, a ngā i lalo. A latu le savili e file mu lona lue mai ma lona. Pe whaatangia mai ai le ata o le loto alofa ma le loto maua lalo. Ai le ngata i leo le file mu. Ne file mu. E whao ngā ina la i seia i le vaenga lea. O se wha te ingo le kome, e wha matale ina i le tangata e fōlinga mai e file mu, ma loto ma walalo, ma punou i luma o le atua i le anapongi, ma le te talo, a o to tonu o lona loto, e le moni i luma o le atua. O le ata o Israelu. O le ata o Israelu. Mai tau te tā ua e au tau anapongi ma o tau talo ma me tau te ma futsa ili mai e le atua e pei o le whao mai o le fiso. A o le winga o le whaupunga al perfect. E whao mai e fōlinga o le moni a o tonu o le nuu o Israelu. E whaafōlinga e pepelo e le moni o le tangata e whaafōlinga mena te whaia. E le moni masao me o lo whaia e le tangata i luma o le atua. O lala se winga o le vaenga lea. O le mea tātou te au ina mai ei. O le whao ma le lue file mu o lau o vau ia o le fiso. E ma whai o na wha matala ina ai le punou. Wha maoni o le tangata i luma o le atua. Ai ma whai fo o na wha matala ina ai le punou wha fōlinga po le punou pepelo i luma o le atua.
e mawhai ona i loa i le ifo punou i luma o le tua i le nganga wha maoni, e tā pua i ai ma te talo i le tua. Ai mawhai foi, ona wha ali ai le pepelo ma le wha fōlinga e pe o le nuu leo Israel. Lea lai wha ngā ina i seia, e tau mawhai ona wha sao mai ai le ami o wha fōlinga le nuu o Israel. Ma meo le loto maua lalo wha fōlinga. O le mele na whaia i o kapeta, o le ata e se le mātango fi, e le ngata o le whatau waa, ua whao ngā ina ai le lau nei o le fiso po le lau o le kome. Ai mānei o le fōtato mawa mai, o le fo ina whao ngai i seia. Ia le ata o le la aule nei o le fiso po le kome. E au mai i fo i mawa i fo i se si mea ngā mō tātou nei e fiafi o lea. E mawhaionga ka e mwhainga ko anga popongi maka ko whao i lumo le tua e pei au Israel, unga anga whaafōlinga. Ai le moni, ai pipelo. O whaalia mai ai, ma whaamanatu mai e seia i tātou. E le tā ua i le tua le ifo atu ma puno watu i a teia i le ulu. Po o le whaatino i le tino le nei. Ai sili atu le tā ua ma fia sila mai le tua i le ifo puno watu o Loloto. E tā ua fo i le ifo. Awa e taunu whaatino le tino le nei, e le ifo atu i lo mo le tua e whailoa tua i lo whaaloa alo ma Loloto maulalo. I lo mo le tua. Ai jono fa la velave lea. E mawhai ona na moni, ai mawhai foi ona pepelo, fai foi ona whaafolinga. Amen. E fia sirisila la lea tua i le ifo atu o tātou loto i to tono. Lo ingo le moni. Nei lo le ifo atu o loulu. Ai matua leo iai alo loto. Le winga leo le whao ngā ina i seia o le upu lea. O le kome ia po o le fiso foi. E whaata tau i le o langa o le tangata. Na fōlinga mai la o le neiva o le kome uso mwha tua fin. A tātou mata mata iai, a whai ai o, a tātou mata matusa ma le whamtalang. A whai ai o, tātou tau atu iai au tafo le vai, o se vai tafi. Ai o lai. Tātou te vava ai atu iai, e angi mai ele matangi. E minoi, ma ngā ioi le file mu, le savili ma le matangi. Fōlinga mai, e ngā ioi mai i le alofa, le ata o le alofa tu no le tua. E fōlinga mai, e ngā ngauia o na lau umianga i lalo ele matangi. E ngā ngau, a e le mawhai o na ngau. E whainga tā o na ngau, a ifo i lalo. E whainga tā fo i lea vao usumtua whawhine, o na lia i ina le matangi. Eisa, ona o loo maua o naa, ma taula le leo naa, ile o ngā ele susu o lo iai. E atangia mai ai le winga Loloto whaale nganga o le kome, o se o langa whaale nganga o le tangata e taula i le atua, o se tangata e whaingo fie, o na ngau i lalo malona loto mau lalo. Ai whainga tā, o na lia i ina ele matangi po o se a wha, aisea, langa lai tū, i au tafa o le vai. Lai tū i au tafa o le vai. Nai whai mai ele salamo mua lona whai upu e tolu, whai mai a. E fua mai lava o na fua. I fuata uma. E le to ulu o na lau. E manuia mea uma na te whaia. Ile la au e tuto i au tafa o le vai tafe. O le tangata e mawaa i le atua. E susu le mea o lo tua i o le upu o le tua, o le vai. E mawaa lona o langa i le tua. Amen. Awa o mai e su ia i tātou i le tulanga o le anga malu ma le loto wha maulano. Na mai te suma le lua whai pui lus fulu mai e le ngau e ia le ua u ngā pepe. E le tine ia fo e ia le vavai ua muititi se ia wha manu ma lo e ia e le wha masinonga. Awa mai esu ea e tātou le anga malu ma le tangata ua vai ma loto ma momo wha mai esu e ui le lolo uina i lalo o oe i whawhita uli o leo langa ma me ti ngā o meo leo langa nei a e le tuu la fo ina i tātou e le tua. E pe o le fiso, pe o le kome
e whapena i tātou o e mau. Tate ngā lemu ai lava i tutonu o tofu to fonga ma whainga tāo leo langa usum tua whine. Ai leo ni mala ia po ni mea leanga ia i tātou. Ai ole ngā ioi mai lea o lea lofa tu noa o lea tua. E pei ole matangi ole savili ua sau. E angi mai ia te oe mau. E wha manatu mai tātou o loo iai lea lofa tu noa o lea tua. Aisa o loo tātou mau waa i lea tua. Malana upu. E se la le tā ua ole ato leo wha umi tātou tala noa i le vaenga lea. Langa ese le tā ua o le la au leo wha o ngai le lo matua lea. O yoka peta. Te leo ni a o onga. A whai e sau la unga oka. Ke le i o mea tā ua mai le ato lea. Mantua na ula unga i se tausanga o whaisi leva atu oka le. Te leo mea tā ua i le la au le nei. O le kome, o le fiso. Ea o uina i tātou. I le tele o mea tā ua ma mea whaale nganga. E ma whaiona o tātou maua mai ai. O som tō whawhine. Marisalama mo mwolong whaupo i tōru lela au tōi whaitau ina. O ia fo'i. Oi, o oe mau. E whapeo le la au tu tō i tawhitafo le waitafi e fua mai ona fua i ona lam tau. E le te ulu fua ona lau e manuia fo'i mea uma na te whaia. E tau ia le loto pūlea le lei. To a file mu, le melon tolu na. Talo la tatu le tal no le melon a wha. E stei me tala tu tatu lenga moni au wha mnianga la sautina. O lale tūlanga e iei taua, o e maa uleo te whātu ei. Pe a whai tate i luma o se pūlenga sa wā. Ia po se pule foi, pūlenga maua lunga, po se tangata maua lunga. O le amau ai so i unga e te o iai ma ua o iai. A o lea e te ilo ina i eise mea te tau na e wha. Na naina, wha lilo ina e pei o le tina leo i o kapeta. Leo i luma o le awhawhina o le tupu. E wha pēnā le mea no o iai o kapeta ina ua alu atu i luma o le awhawhina o wharao. Tātou mana tua le tala. Na wha ta whea mo se i le vai. E na muli e lava Miriama i le mea ta whea i lon tua ngane le titi. O mona u taua. Na mo e atu ma le lo matua ma la iei luma o le awhawhina o le tupu. Se e mana tunatu. Masalo a whapeo a uso mtu whawhine. A leu te lo le awhawhine o le tupu le. A o le tupu wa mi o le anga o le tupu sawa. A o le ola uto ma whai atu e se pepelo. Bo se tala wha ole. Ma le mea wha lilo leo o la utama lea o la utama lea leo o usau te whatua mauta. E le whai ngofie. Salo te mu ai lumole. O le puling se lea ke iau e whaku o la ukamana nga. Aisa. E ele fefe. E ia le popole. E ia le dele mautonu o manatu i luma o se me whapea. Ala le mena ia le whawhine lea. Peo na uta ua momua. Na iai le file mu o le tua. Na iai le toa fi malie. Tātou manatu le teimi lea na iai ia yoka peta i luma o le awhino wharau. E leo se teimi whaingofie. O se teimi whaingatā. Po le ala na mea la whai. Po le ala na whaamtalanga la whai. O le oti ale mea. O lo nei unga le tua i luma o le awhino le tupu. She's playing around with fire. O le ta alo le ia yoka peta i le afi i le melea. A wai whasioti pe aan whape maua. Amen. Se matau tia o le toa o yoka peta i le temi lea. Le pūlea le leo lona loto i tonu o whaingatā ma pua ngā. Nei se popole a wā sa i loa le leo yoka peta. Wala fwa i atu mea uma i le atua. O le fuwa i loa yoka peta, e longa i lo le lea yoka peta i le temi lewa i lumo le afino le tupu. O lewa intervene, o lewa sau le atua, o lewa whaasala vei le atua i mea uma. E fua o lewa toe wa ai lantama, o lewa la vea i mai le vai po le neila.
o le o tautala atu o ia i le awhawhine o le tupu o le lei o le au abe. Ia atonu e whapea tātou o le pepelo. Le ai. E awala o awala ua whaia masau nia e le atua. Te tonu e leo se pepelo ia po o se tongfiti. O awala isa leanga o le tama. O le tama lea. Ne tau ma whaia la vea. O le wha o le tanga. O le tama e la vea ia le nuu. Awala lea le atua na sau nia mata pena e la vea iai. E la vea iai le tama lea mo le wha o le tanga. Te alo le tala lea tātou te tala noa i le whiawhili nei winga ia yo kapeta. O le tele i o ni au ngā, o le tele i o ni mea tā ua, tele o ni au onga tātou te maua mai ai. La tātou vava ai ai, i le tuuina o le ingoa o le whawhine le nei, amine le uielo na ingoa i le lisi o lau whātua tua. O lea e filo ai le whawhine lea matangata e pei o apara amo, la iei apara amo i le lisi lea. La iei tā vita, o la iei ia le whawhine fo i lea o fo le whawhine nu ese lea na o rāava. Tangata matau tia, tangata ngata pina ina le whao le tanga mo le nuu o le tua. Ai le ngata fo i lea. Ia o lae tā uai fo i isi tangata matau tia, pi o mosi. To tele tangata o le whengenga tuai, matau tia le tā uai i, Iakopo. Lai tā uai isa ako. Lai tā uai le tele o ai fo i isi wha masino, tangata matau tia no lātou whaola ma wha sao le nuu. A o le filo tuai ma le ingoa o le lo mutua lea, po o le tina lea. O yoka peta. Aisa, e matau tia fo i le tina lea i le tātou wāu i le linga le whiawhil nei. I tu tono le tuspa ia. I lona alofa wha maoni. E le ngata o lona alofa wha maoni. I le matau tia o lona wha tua. E te lona mo le wha tua. O le wha tua i ei mga luenga. E le ngā le mei te wha tua. E le isa ngā luenga. O te alo le ngā luenga le na whai o le mele na whai e le whawhine. O yoka peta. O le ngā luenga o le wha tua. Wa lei loa le whawhine lei, po le alawa se mea o le ama whai ai, o na wha sao musi. Pa wa leo le mea na amai e le whawhine lea, o le mea ua i loa i le o langa masani o lea, e ma whai, ia pe masani fo o na mana ia wa ai i lona ta mama lon tina ea. E ma whai ona la tau whai le mea nei o le ako kome, o le ako koe kome, winga, the ark of bushrush. E mawhai. Tango lolo whawhine, whapero whawhine, na le paua leo le mea e mawhai ai on o whao la ina siau tama. E le mwhai ona use whea i tu tonu o le whale ia leo te nofo ai. E le mwhai e sa ua matua. A maua. Ona te lele o le whawhita au. O la ngona ma ona manatu ia na amai. Na ia maua e whai ei mea umane. Te li tonu o manatu le lei e tusa malana mafuta i le tua. Malana sa ili le tua. Me te ole sa ili le ana pongi ma te talo te lole me tonu na whai yoka peta. O lea, o le lau o le fiso e punou i lumo le tua. Ai punou ma le wha maoni. E le pe o le lau o le fiso e punou le wha tusa i Isaia le nu o Israelu. E ana popongi e te talo ma wala au i le tua. O le fiso e punou. Le wha mai Isaia. Wha pea o kou, wha pea ngāle me kaunga i o kou. Kou ke pei o lau o le fiso e puno nou lo mo le tua. Ai ese le mea ngai o tonu o tō loto. But your attitude and the condition of your heart is not the same as what you are doing. Bowing, adoring, ifo, prostrating before God. Ai pe pelo o tō loto. Ai whamatala i isa i la wanga la le me tonua ka o le anga pongi e kaungu whai. Nela, nai o te isa i la uli ia. Ai whao ngā mo i la male. Whatusa i le kome male. Tāhua o le kome. E i le file mu. E i le kome le file mu. E mingoi ngoi le mu a ngai o ngā lau i lunga o le waitafi. Ai sea.
to se tangata e to toi au tafa o le waitafe e yeile to a file mua le tua. O le si foi me le tala anga o le la aule o le fiso po le kome. E le fai ngofio na liai. Pe ta tafe foi le vai, pe sau le vai ta tafe mai anga e le mele tuai. E le fai ngofio na liai foi le pe ta fea ese male mea la tuai. O le a foi o le whamtalanga ngai le winga o le tā ua tele o le la aule nei o le fiso po le kome. E mausa li e za. E mawaa. E loloto. Tai peia o le tangata e mau i le atua o naa. Pei o le la au e tuto i taftafa o le waitafe. E le to ulu o na lau. E fua i fuata, e le fua i fuata o le whaatoanga e fuata wha le ngāluinga e fua i teimi uma. Whamai e manuia fo i mea uma na te whai aisa. O le kome po le tangata o lai mau i le atua o naa. A lai mawaa i le tua. A tātou wawa aila i le tinale nei u tātou tala noa le nei e fiafi ma whaalu le nei e fiafi mātango fie i a ioka peta. Oka. Se mātango fie ma se matautia o le tele o mele le tātou te awa oina mai ai. E ufa nengalo. O le whawhina le. Na whānaua mai ai se tasi o perfeta pe se tasi o tangata sili o na matua matautia mata ua i tutono le tuspa ia. O mose na tusia lima o le pentatuka il whengeng tuai. Ke nese e soto le tiko numera te utia nome. Tusia mose. Ai le ngata i lea o mose o le wha o le tanga lea mo le nu o le tua. Ai le ngata fo i lea. Na whaatanga ina e le tua i le tama lea. E ola i tonu o leo langa wha papelonia o leo langa wha ai kopito. Se i ona i loa ma se i ona mata i. Te loa na mafuanga na leo tatu tal no ia yo kapeta. Na mata malo matu ainga. Ma se utolua. Vai so lente nei. Ai e ki atu mo meo hata foi o mo meo hata tamaiti. Ma senya mata i al ma whanau laiti, ma grandchildren. Ai oso mai ei le ata leo o le ainga lea. Aina mata i lau whanau la lai ei tutono le YouTube. E ki e kula. Ai oso mai. O le tala i le fafine lea. Ma lona ainga. Ma lana whanau. Ma le whanau i no mose. Ma wharau. Ma le alu whawhia o mose i a wharau. Ai ma aalon loto. Ai sa ua le tala lea. A mai loa lea nganga o le tua. O le maa nei ai o le whawhine lea. Pe a tatu tal noa i le whiawhiloa. Yo kapeta. Ai zana whaamanuia i lo loto. Whaamanuia i lo loto i. E mo meo foi o mo meo aka komi. Mo meo aka alai sa ua le story. Ese le maa ngai o le tala. Maa nei ai o le tala. I le alofa whaamaoni o le whawhine nei. O yo kapeta i a mose. O lona whaatutua na i a whaia le ato kome. Ai le ngata i lea, o mea umalawa, aka le matautia. Ai sea, o ia lea na ia sao, ni ia matape na ina ma, pui ia le tama lea, o le tama o le wha o le tanga. O le aia lavea ina le nu o le tua. Te talatu le tato leina inai minute sulfai toi. Ai ese se fia walau mai, ia pe fai fo isina whaamnianga mo le sa tina, ia, na me se lava utou tina, ia te talatu le avanoa mo utou ne fiafi, ia walau mai ai, mai foi so finangalo mai so manatu ne fiafi tatu mta opu tatu telefoni tolu fitu tasi lima i tolu tatu tal noia yo kapeta maua mai eisa o onga le ngata mo o tutina ia a o tatu umalava ele nei foi fiafi lo tatu falong longo el tala ia yo kapeta ia fia balau mai ia na balau mai la ia lea e mai foi so famnianga fia moli la sautina ia na mo le tu foi famnianga i tonu foi o sia matou i kale sia i tina le ngata si o tolua tina nga luenga ia nai tina matutua o malama sia matou i kale sia haba praise mangele ia ma tina la iti ia ma tina fou ia na famnia atu le sa tina ia to o malama le fiafi fa talofa tatu lau mo talofa
Alofa. Sapon. Alofa. Au ya. Check. Alo check. Ma, ya. Ma, o vole so fo mo langi bailo so mo lo tengai. Malo. Ya. Ba fo nga ba yasu o bisia koi foi de nga SAT ya. Ya. Ya, de ko ya o dia mo. Da saking ane la sa wori Jacob. Ya, so mau yo koi foi le saking ai. Par ko. Tai la. Ya pe mo kinga o mala bolo lungo fa longo mai lungo ni po kala. Oni. Ya. Sa o fakari kali pula sa ko por kala me pe ko so o mai le. Ya. Al ma ngai ya lo mai ngale kinga le a. Dioi. Sea ka fa longo kai ro ka sa wa. Ya. E ke de o kinga na ma ya. O kinga ko venga. Sa right. Sa O hana i peor que sea que falo longo y se chula un kinga Joi. paso hoy al ma ngai ro men sorry ko de ala que te ko o fa ko ki ko falo longo ai fo mana ia dol ba poli si ni me ma ngai ya aga ko ai le ia so ia i kupiku. Ma kofia se fu ko kele o. Ko fen ko su musiki nga ka mo fai Ia. Su so lai ka mo nga ka mo le Io. Ka ko vai sa o le ro nga ka ki ai ma e ro fo le ko so ni. Ia le o ia pe no fa so mai ia ro so ngani ia fi ia eu ko falo mo ko ka kalanga mai ngale ia al me mai o ave ka ma fa ka fi ko le ko komele e pe na ko fi ko ke ma ole mo ke de ko me ko silo kinga awalan foi le tuo se la el kamale la o kamale special boy ya veo el kawengo ali check le kawengo ngai kamaki e pelui ngai kamaki kama el kawenga le vai kan por kawengo e o popo uli foi ko ke ni nei so de man ke mi pai fanga mo lo o fanga me kongi vai sorry pe mo ke ni fanga mo yesu ya nga loka ya nga fasio ke uma e ka se ka nei o pe ya me na ko poi ya nga Yoki, ai sao me anga o Yesu ma yo se fa ma renga o ko piko. Malo check. O ye ko piko, ai alenga penga fo le mena ko pui ya pa rao i ai ko piko. Ya, la. Yoki. Sorry. Melanga e ko fa yoki umanga ul mo ku el mala mul muria. Yes. Malo check. Kai poni. Tai vai vala mai, tai lava lango mai volta tum tau. Ya, ole ya, al fungi le kuori, nge fia pe ko liwa ku boko malawa. Tai, alo fatu. Ya, alo fatu. Fase fo. Ya. Patalo for sta tu lang, talo. Ada se fo le sunga. Talo fo, ai desa no? O bo tu mo. Talo tu mo. Ya, malo fa se kaia. Ya. Kaia lo sunga po kala me manga ya sa. Kai la o lo mele o mau ku e lo ka konga ya a ka penga le tu sembe yo e makwa le ai ya se me fenga e ka penga uma o le a ma pe fa ka va ka ngaka ma le ango vunga le a ka penga fo le me ka penga le tu ya e le ai ya se me ko fa ko ia ko ku ko makki ai fa nga ho le tu me fa ka isi ke mi fa nga me fa tau va ele ke kongol nga ka tau le ya o le ka ma fu mai la ka di ki le malanga ka di nga fai nga fisili nga fai le ya police se pe adu la so me se ya le mo le ko le mo le ko mo le ya ma ke mi fa la sa u fa finge la i le finger ku pu nga le fa mo fi le ya ni su nga ke nga fai le yang isu nga frenga nga fa pe po ia o tama ai pe o le ama ya a mai kama ia o ke lor fo ku nga ko
ka fau puanga kele ale ka maga fai ai ki Yeah. Yeah. ya sawa le fai ako komele e fai ka mare Taula langa alela ora ka me de pule. Manga ya langa wa fa pa ngia me ngo fa o langa le fa ko elonga nga fia ko inga nga la manga yo. Ya nga fa ko inga ni lo chuma. O ya fa tai. Alo tu mo fa tai la va molo na tu manga ya. Mare si me le lo nga ka o mo budia. Ya. O fai la sikele di de fa la ma fa sioki. Ya ko mo wala ngi mo mudi ken fona nga. Ya. Ben pa se ka mudi budi. Nga ile mala. Ya. Mana ya. Ia fa tai do mo fa mria foi le tu ya tu male fa tu male ainga ia pa se vo mana ya atalo foi sta tu la talo fa poni talo fa Antonina malo mama yo ole man mia fa kai malo la van soi malo la o mi silta to po kala meno le tigo oi I will take you su ale on my YouTube oi claro fai pa e se mana io tato po karame le tula le afia fa malo ti la su ol po karame mana ia fa tu mana tu foi ai mi se la cosa un io foi da sutina mana ia fa te ina sutina fa tu le tu ya awa e moni el sa no awa o ana o aule ele a walu fa be foi se me se sa utama ya e vai mai ale a fingo ola ke ola e lo mai ai ole se ai amu ia neti nai e wai moni e se ata ole lengo el o yo kapitale ya i asotina e tele ai na tau e seta o tinai moni la ya ese ata o yo kapitale mana ia tele muta upur ne tula le afiafi mana ia foi fautuanga ka ni mai tisia i saia ya mai se e pe e malo a faftai fo mo tau long o ia fionga le tua ya manu ia lavar e afiafi e tue sa ngaluenga fo tole afia fa mania tule asotina yo fatu ya taftai ai faftai kele o ho mole abando ne tule afia lo fatu poni mania la vale afia afia fo le sunga ya sau ia fatu faso i fua lo fatu ya o Antonina fa manuia tu ya oltina la sartina mo se sartina manuia to e mana ainga ya lo tele atu ya se foi ya se foi ya na to mo tu sta tu lau mo le no ta tu lau stasi ya pa e no fi lau mai e al tato programa le fiafi ya na mana ye foi fina ngalo pe on falia tele a ia ni me taua ni me mata mo fi ta tu te au ina mo fo litina moni ai e sa ta tu fa longo ile ngo yo kapeta ia a tato pela on tato tel no li fiafi tato vai lina ia e ma nei telefo ele melena sa no mai tu mo o e nei lo pe na ngalu fa tasi altina mal te mai lei mena na sa unia mata pe na mo fa altanga e lo pe na ye se fotuanga fo el to ina a meile me te un fai alu e fati maile le vaenga le ya walu au e ta maile si mele maile pulu e fai ele e ale ato e avel tama e o nei ngai o inga oma e te matauri ele fingo fie ele fingo fie na ta pena nei me oma le fai a le ilo e ole a o se mea ave ese tu aisi la tama si pepe le titi tono le ainga ole a ave e fata fea ya faftai pe ona mo fo ifina ngalo ne fiafi ta pena masau ni ele tua me oma fa nga ina ele tua a wala ese me ese ta pena fo ele tua me wo ia fina ngalo yai ya na ti ta pena le lei ta pena masau ni tangata e fa nga ina sa ni fo ia wala ese ya e ui lava onisi a wala ele manaia ele mafofau ia po le manatu o le tangata i le whaaletino lea. Ia a wala ia le tua, o mea ia le tua, ele teletonu, i fo ele tatu te iloa ai.
le matautia o le atua. Pe fo lan tatu tal no le fiafi, e le winga o le ingoa o Iokapeta. O le mamalu o le atua. The glory of God. Faalia le mamalu o le atua i ona tangata, i lana whanau. Tangata wa ia walawina, tangata wa ia whaongaina. Langa e whape nāri whina ngalo le atua na ia mai ai i alona nuu. Na ia whai ai lona malo o Israelu. Na whai ai le atua lona nuu o Israelu. Ina ia whailoa ai lona matautia. Ma lona mamalu. Le nuu o Israelu le nuu na whai ai. Ina ia iloa ai le atua e le lolangi. Ia ai pangalea. E leo le tūlanga lea na ia Israelu. Na fulitua, na leo stai. Tu mawenga, te tee. Ia, soli le tūla fono. Maise ia o le ifo ma le liu i tupua ese. Ai tu le atua. Wa le iloa ai le mamalu le atua i on tangata. O le mamalu le atua. E te tau ona iloa. Ia i tātou o lana whanau. Ua ia whaonga ina mo lona whinangano. O tātou whai uli talo. Ma tau whaftai le tua le nei fo i fiafi. Wa i ulmatou mta upu. O e lava lea wa e whetalai mai. Whaonga ina i mātou. Langona ai lau si ufonga ya mai eise upu e whamalosi ai mātou. Whamanatu mai ai mātou le tua le tāua. Le ngata o le tāua o tina. O le tāua fo i o malusi anga o le tina e whaatua tua. E alofa wha maoni a te oe. Mātou talo ne fiafi a wha manuia i lo tunu. E me se lava nei o mātou tina uma lava. Wha manuia i tina o lo tunu o Samoa. Ta pena masauni atu mo le lato aso tina e wha manatuina le a sao la mātou sauni ati ai. Wha manuia i tina uma. Wha manuia wha pitoa lava i tina o le mātou por kalame. Lato o lo mafuta mai, ma wha longo mai. Ia wha manuia ia i lato umalava. Ia, pinatu ia toe. Fuanga umo le ne fiafi. Pui ma leo ina i mātou. Lau whenga luenga le toi fui atu lungo la wala. Whata o tolia foi. Tau whanga e au tangata. Mamalu lo tunuu. Maua se maro long file mule nei po. Mātou. Maua se asfo tau le manuia. Vi ia pēr lau. Fio nā le mātou talo. E alatu ia Yesu. Kiriso lo mātou li ima lo mātou whaola. Amen. Tātou por kalame le nasa mo le fui vaiaso, le fiafi, il fa moe ia o le a. Tātou mo fui se felo ing fau, felo inga le vaiaso, e le teimi masani le asunga fua. Ia, toi moli atu fa mnianga, e le sao tina umalava, alo mwhai ona fa fonga mai. Ia manuia le toa sa tina Happy Mother's Day, ia, ma ia manuia le ne fiafi o la auto, omna le poni fonti, Faso i fuia mo le fiafi. God bless.